Tere päevast, head kolleegid! Tänase kursuse teemaks on, kuidas tasandada gümnaasiumiastmes tekkinud lünki. No, ma ikkagi pean silmas matemaatika õpetamist ja matemaatika õpet järelikult. Ja millest need lüngad on tekkinud, eks me teame ju seda kõik väga hästi, et praktiliselt kaks õppeaastat on meil läinud suuremal või vähemal määral aia taha. Mina olen õpetanud Loo keskkoolis matemaatikat nüüd juba siis 17 aastat ja viimased kaks aastat ma pean ütlema, et on päris põrgulikult olnud. Nii et millest me siis hakkame kursusel rääkima ja mille üle me siis arutleme. Ja see kursus ei saa kindlasti olema selline, et kus mina räägin ja enda meelest tarka juttu ja siis kõik ülejäänud inimesed kuulavad ja noogutavad kaasa, vaid pigem ikkagi arutleme, sellepärast, et ma arvan, et meil on kõigil üksteisele anda häid soovitusi. Aga nüüd need teemad, võibolla siis, millest me ikkagi räägime konkreetselt, on ka sellised, et kas gümnaasiumis me võime ulaõppe tingimustes muuta kursust järjekorda, teemasid lühendada, no ma pean silmas kursusi lühendada, ja et teema jääb ju teemaks, aga kas me võime midagi seal kuidagi natukene kiiremini teha, midagi võibolla kõrvale jätta, noh, midagi sellist. Et see ongi nüüd see küsimus, et kas me läheneme asjale siis täpselt nii nagu õppekava ette näeb, kas kõik on ikkagi väga oluline või läheneme olukorrale pragmaatiliselt. Ma pean siin silmas siis seda, et peame siis kõigepealt siis silmas õpilase huve, et ta saaks matemaatikast ikkagi selge pildi, et ta saaks ka riigieksamil normaalse tulemuse ja ta saaks jätkata oma õpinguid siis juba järgmises kooliastmes ehk siis ülikoolis. Räägime ka sellest, et kuidas õpilane ise saab ennast aidata. No vaadake, on ju mõned õpilased, kelle jaoks ulaõppe sobib väga hästi, ja on mõned õpilased, kelle jaoks ulaõppe absoluutselt ei sobi, nii et kuidas me siis sellistes tingimustes peaksime nagu käituma. Nüüd juttu tuleb ka lisamaterjalidest, abimaterjalidest, mida me siis võiksime kasutada, nii et nendes ka kasu oleks. Ja kindlasti siis noh, see riigieksami koll alati kummitab, kuigi kaks viimast aastat on olnud sellised, et eksamit võib teha või ei pea, noh, ei pea tegema. Aga samas me ju teame väga hästi, et kui õpilane seal matemaatika riigieksamit ei tee, et siis ta valiku võimalused oluliselt ju ahenevad, nii et järelikult mina õpetan, siiski soovitan, et teeme eksami, ta kas me teeme laia või kitsa, see on juba teine jutt, eks ole, ja kuidas me selleks eksamiks valmistume, no see on ka omaette teema, aga sellest me räägime juba kursusel. Nüüd, milliseid digitaalseid õppematerjale kasutada? No kindlasti loomulikult võib ka rääkida siis milliseid paberi peal olevaid materjale kasutada. Kas soovitad õpilastele TTÜ või siis Tallinna ülikooli või Tartu ülikooli või ma ei tea mis ülikooli kursusi? Sellel kevadel ne pakuti päris ohtralt. Mõned minu õpilased läksid ka nendele kursustele ja mis sellest kõigest välja tulivad, seda ma räägin teile kursusel. Nii. No juba jutt oli, et kas õpilane saab ise ennast aidata, ja nii et sellest me räägime, noh näete, tuli nüüd teist korda, aga öeldakse, et kui ise ennast ei aita, ja aita sind Jumal ka. Räägime ka sellest, et kuidas selle ulaõppe perioodil siis hinnata teadmiste ja siis oskuste hindamine, kas see hindamise teema on ikka nii tähtis, nagu seda mõnikord üritatakse näidata ja kuivõrd objektiivne see hindamine üldse on. Nii et sellest tuleb meil ka juttu. Ja loomulikult, eks ole, milliseid siis vahendeid me kasutame selle nii-öelda videotunni tegemiseks. Kas me kasutame Zoomi, kasutame Teamsi, no mida iganes, jah. Nüüd, kuidas me käitume sel juhul, kui meil osa õpilasi on klassis ja osa on kodus? Ehk siis nii nimetatud hübriidõppe ja
kindlasti ma ootan siis ka teiepoolseid selliseid ettepanekuid ja võib-olla kogemusi. Mina olen seda teemat nagu siin oma kolleegidega päris tõsiselt käsitlenud ja mul on oma arvamus olemas ja loomulikult ma siis avaldan ka. Nüüd, kui me teeme tunnid Zoomis näiteks või teeme siis Teamsis või teeme Google Meetis või ma ei tea kus kohal, no muidu Facebookis on veel kõige lihtsam teha, et kas me salvestame need tunnid, et õpilane saaks vajaduse korral hiljem vaadata. Siin on nagu teatavad sellised väga erinevad seisukohad muide. Näiteks, et öeldakse, et tunde nagu salvestada nagu ei ole nagu vaja, küll aga siis Zoomi tunni ajal peaks olema õpilase kaamera näiteks sisse lülitatud ja need edasi. Et väga sellised huvitavad seisukohad, aga ka nendest me räägime sellel kursusel. Ja loomulikult me räägime ka siis sellest, eks ole, et millised on meie kogemused siis nende kahe nurja läinud aasta jooksul. Ma ei pannud nüüd kõik asja siia kirja. Loomulikult ma räägin veel paljudest muudest asjadest, aga kõigest sellest saate te teada, kui tulete kursusele. Nii et kohtume kursusel ja soovin teile toredat puhkuse jätku seni kuni saame kursusel kokku ja eks me siis hakkame rääkima juba teistest asjadest ja kaugel see kooliaasta alguski on. Niiviisi. Minu poolt teile kõike head, olge tublid ja kohtume!